TTAADC ni MDC Kerong Kwrwng Debojit Tripurani yak romwi tini khungchuku nukhungni brwichi voter dal bidal bodol yakarwi Tipra Mothani banatola phaikha. Tini kwrak salo 39 Monu Assembly achukthaini bisingo khopjak Gogon Chandra kamini Uang parao tini borokno lamsogwi naharmani o tongbaikha teibo YTF State Committee ni tangphang Dhananjay Tripura tei Sabrum YTF District achukphang Jibon Kumar Tripura konsor. Tini chwng iro phai manjakha, total nine family, 40 voter, tini BJP, IPFT, CPM yakarwi tini Tipra Motha o joining rwkha. Chwng belai khe tongthogo, karon Bubagrani je thansa hinmani, o thansa lamago borok phai tongo. Joto borok buji mankha je 70 bosoro chini Tiprasani je obostha nukmani slai tabuk chwng change khlaiwi Bubagrani thansa lamano phaiwi chwng thansani bisingtwi chwng je Greater Tipraland hwnmani o imangno chwng success khlainani bagwi tini dole dole chini Tipra Mothago joining khlai tongo. Kwbangma borok tini teibo tini Tiprasarok bujiwi chini Tipra Mothago joining khlai tongo. Chwng borokno lamsogo, chwng borokno khabai khukbai hambai yapharo. Tinio, tini sudu iro simiya, teibo kwbangma jagao chwng tinio dole dole chwng joining khlai tongo. Karon chini je naharmung, Bubagrani je naharmung thansa hinmani, o thansano chwng dole dole chwng joining khlai tongo. Karon chini je naharmung, Bubagrani je naharmung thansa hinmani, o thansano chwng hamjagwi, chini borok hamjagwi chwng tini dole dole phai tongo. Aboni bagwi chwng borokno Bubagrani mungwi chwng tini borokno yachagwi nao. Gogon Chandra Para, Puang kamio chwng tini phai manjakmani. Total 40 voter, 9 family chwng tini iro phai manjakha, borokno chwng khabai khukbai lamsogo Bubagrani mungwi.